Ватандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз ватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз ватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чна къе хьиз башламишзава чи рубрика Лезги хуьре, лезги чиле лугьудай. Алай вахтунда чун физ рекье ава Хивский райондиз. Чаз кхьиз кӀанзава рубрика къе Ахцегьрин хуьруькай, и Хив районда авай дагъларикай, дагълара авай лезги хуьрерикай. Къе и рубрика кхьин патал заз куьмек гузва Гьайбатуллагь Анатилов Гьайбатуллаевич. Гьайбатуллагь стха язва директор Етим Эминан, Гуьлагъа. Гьайбатуллагь стха, гьикӀ аквазва ваз? Бери сад лагьай впечатление гьихьтинди хьанва ваз чкаяр акурла? Хив район тӀебиатдиз гзаф девлетлу район я. Тамариз, ихьтин гьавадиз, чи чпин яшамиш жезвай халкьаризни килиг гьикьван хъсандиз дуствилелди яшамиш жезватӀа кьве миллет. Табасаранарни лезгияр са кьве стха хьиз, са тафаватни авачиз, хатур-гьуьрметдалди яшамиш жезвай гзаф прекрасный район я Къизилкъуя. ТӀебиат гьикӀ кваз ваз? Са тӀебиатдиз гзаф лезет хуьдай чкаяр ава, тарар, ихьтин дагълар, ихьтин цлар, емишдин тарар. Исятда чун алай чкадиз килигайтӀани, вини дагъларин акъадай вахтунда и чка ачух дередиз элкъвезва уже, ачух дередин, ачух мублагь чкаярни ава гзаф. Гьам мал-къарадиз, гьам инсанриз, гьам маса шейэриз виридаз хъсан къулай чка я. Да, Гуьлагъа, ваз вуч лугьуз кӀанзава? Вуна Табасаран хуьрен кӀвалахурди я, лезги хуьрен кӀвалахурди я, ваз Табасаран чӀалан чизвайди, лезги чӀалан чизвайди, урус чӀалан чизвайди, агъул чӀалан чизвайди. Лагь кьве гаф. Зун лап жегьил вахтунда Эхиевский районда хьайиди я. Заз и чка гьавайда четинвилер аватӀани, ну, хъсан кӀвалахар квел авунвайди. Хъсан гьуьрметдай, гзаф ихьтин мугьман кӀандай, чара патахъ атайдаз гьуьрметдай, гьахьтин гьуьрмет авай, берекат авай район я им. И АхъитӀран кьве йисуз кӀвалахна за директорвиле Дом культурыдин. И АрхитӀри хуьруьн халкьдин, им шегьердиз ухшар тир гьа вахтунда, трассада асфальт санай рехъ аваз, халкьар гьар вичин кеспидал алаз, ина шахта авай, инсанар чеб ихьтин культура аваз, чӀехи хьанвай халкьар я ибур эхиримжи йисара. Аллагьди хуьй, генани и цлал, цлал, хъа хуьруьзни чун фида, фейи сеферда фейи заз гур гзаф гьайиф атайди, къе килиг яни гьикӀ дегишвилер хьанвани, хьанвачни, гьабуруз килигна, гьабурни къалурда лагьана, экъечӀнавайди къе и майдандиз. Аллагьди хуьй, сагъ-саламат хьуй вири, я Аллагь, чазни фидай рехъ гъавурда хьурай, саламат хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и Хив районда кьве миллет яшамиш: лезгиярни табасаранарни. И табасаранрин кьадар са чуть-чуть, са 2-3 процентдин гзаф. И патав гвай хуьрериз, или АрхитӀа авай хуьрериз табасаран чӀал чизвайди я. Табасаран чӀал, КъванцӀил авайбуруз чида, и Цацар хуьре авай тир. Са паяр лезгийриз табасаран чӀал чида, и табасаранриз лезги чӀал чида. И акакьнавай, сусар гъизвайди табасаран хуьрерай лезги хуьрериз, лезги хуьрерай табасаран хуьрериз, кьве-кьилияр, и кьиливал дерин хьанвай чкаяр ибур. Хъсан чкаяр, хъсан жемятар авайди, и табасаран халкьни хъсан, лезги халкьни хъсан, зун ина яшамиш хьайи, зун ина кӀвалахурди я. Чпин арада гьуьрмет авай. Чпин арада гьуьрмет авайди кьве халкьни. Муьжгуьрдал хьайиди, муьжгуьрдал лезгиярни гзаф авайди гъайи сусар, муьжгуьрдилай тухвайбурни авайди я. ГьакӀ виридаз почти лезги чӀал чида, та сусариз табасаран чӀал чида, гзаф интересный чкаяр я. Аллагьди сагъ-саламат хьурай. Ислягьвал хьурай, я Аллагь, чпин дуьньядал, чпин арада. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, чи диб сад я, табасаранар, лезгияр, агъулар, рутулар, цӀахурар, чи диб сад я, ма диб. Коренар, дувулар сад я чи. Эгер лезги табасаранкай чӀурукӀ рахаз хьайитӀа, лезгиди табасаранрикай, маса чи халкьар, мукьвал халкьарикай чӀуру гафар кхьизватӀа интернетра, амма хъсан лезги туш, ам лезги туш ам. Гьахьтин кӀвалахар табасаранриз хьайитӀани, гьамани халис табасаран туш, чна чаз гьуьрмет хьун кӀанда. Чун са халкь я, фактически чун халкьар разный я, ма ихьтин. Абуру чпи чӀал ава, чпи письменность ава, чпи культура ава, чаз чида ава, ятӀани чи диб сад я. Дувулар сад я чи. Чаз сада садаз гьуьрмет хьун кӀанда, гьуьрметлу лезгияр, гьуьрметлу табасаранар. Ина, им квез аквазвайди им пожарный часть, гьуьрметлу юлдашар. Им чи лезги халкь вуч къванцӀилай я ма. Генерал Казимагомедов, генерал-майор, гьам МЧС-дин чӀехиди я. Гьадан куьмекдалди эцигнавайди и пожарный часть и Кьасумхуьруьн территориядал. Ина инсанри кӀвалахзава, ина ихьтин пожарар абур хьайитӀа куьмекар гузва чи лезги хуьрериз, табасаран хуьрериз, агъулриз. Гзаф хъсан чка, гзаф иерни здание, иерни кваз и природадал, тӀебиатдал. Сагърай вуч чи генерал, мад ихьтин хъсан кӀвалахар авуна. Сагърай, агалкьунар хьурай вичихъ. хуьрелай хуьре, ишигълаван авур чирагъ гур вацӀун дере. Сифте эквер кьаз панара хуьрелай хуьре, ишигълаван авур чирагъ гур вацӀун дере. Азим цӀибин худ авур шахтар авайбур, чими авур чи уьлкведа гьар са касдин кьул. Азим цӀибин худ авур шахтар авайбур, чими авур чи уьлкведа гьар са касдин кьул. Архитрин хуьр, Архитрин хуьр, шиш дагъларин гине абад. Гьалал хьуй ваз, хинезмай туьр, камаллу халкьдин авад. Архитрин хуьр, Архитрин хуьр, шиш дагъларин гине авад. Гьалал хьуй ваз, хинезмай туьр, камаллу халкьдин авад. Алимарни пагьливанар кведиз машгьур, авазва вахъ халкьни аваз зегьметдал машгъул. Алимарни пагьливанар кведиз машгьур, авазва вахъ халкьни аваз зегьметдал машгъул. Ваз тай авай хуьр бажагьат авай дереда, чун вал ашукь язва гила гьар са береда. Ваз тай авай хуьр бажагьат авай дереда, чун вал ашукь язва гила гьар са береда. Архитрин хуьр, Архитрин хуьр, шиш дагъларин гине абад. Гьалал хьуй ваз, хинезмай туьр, камаллу халкьдин авад. Архитрин хуьр, Архитрин хуьр, шиш дагъларин гине абад. Гьалал хьуй ваз, хинезмай туьр, камаллу халкьдин авад. Малар ава, багълар гала къе гьар са балихъ, такабурлу дагълар вуч я гала ви кьилихъ. Малар ава, багълар гала къе гьар са балихъ, такабурлу дагълар вуч я гала ви кьилихъ. Атай мугьман кьабулир, авай жумарт рикӀ, ви тарифар тавуна зун къе акъвазда гьикӀ. Атай мугьман кьабулир, авай жумарт рикӀ, ви тарифар тавуна зун къе акъвазда гьикӀ. Архитрин хуьр, Архитрин хуьр, шиш дагъларин гине авай. Гьалал хьуй ваз, хинезмай туьр, камаллу халкьдин авай. Архитрин хуьр, Архитрин хуьр, шиш дагъларин гине авай. Гьалал хьуй ваз, хинезмай туьр, камаллу халкьдин авай. Сифте эквер кьаз панара хуьрелай хуьре, ишигълаван авур чирагъ гур вацӀун дере. Сифте эквер кьаз панара хуьрелай хуьре, ишигълаван авур чирагъ гур вацӀун дере. Азим цӀибин худ авур шахтар авайбур, чими авур чи уьлкведа гьар са касдин кьул. Азим цӀибин худ авур шахтар авайбур, чими авур чи Гьуьрметлу юлдашар, чун атана акъатна Архитрин хуьруьз. Исятда квез куь танишардай и Ахирдин жуьмядихъ галаз. Им Атам муаллим я, Атам Атам. Им ветеран народного образования. Писатель я, член Союза писателей Дагестана. Са кьадар йисара математикадай са гуда муаллим хьана, ахпа директор хьана школада. Хизандин кьил я, хизан стхаяр авайди, образованный, культурный. Дахъ абурун устӀар тир, Къадир халу. Вуч хъсан инсан я, ктабарни кхьизвайди. Ктабарни урус чӀалал кхьизвайди. Урус, за переводар авай туш. Урус чӀалал кхьизвайди. За урус чӀалал кхьизвайди. Патав акъвазмайди Ариф стха я, Ариф стха и хуьруьн кьил. Администрациядин кьил. Ахпа куьне куь тӀварар яхъ, Имамашевди. Ибур хуьруьнвияр я, тамам. Бодлар. Бабаев, Бодлар, хуьруьнви. Саидов Гуьлмет. Ганиев Абдуселим Курбанович. Велибеков Вилбек. Хаилов Тагьир. Исмаилов Нурбек. Курбанов Энвер. Им Гьайбатуллагь стха квез, куь тӀвар вуж я, вах? Ахидай я. Гьуьрметлу юлдашар, и комплекс, мемориальный комплекс, им эцигнавайди, арадиз гъанвайди кьве кас я. Абур кьведни дустар тир школада. Сад генерал Арсен Рахманов, кьвед лагьайди бизнесмен Альберт Эмирагаев. Абуруз за тарс гайиди, математика тарсар гайиди я, абур гъвечӀи вахтундини дустар тир. Хъсан кӀелни ийизвай тир школада. Абурун бубаярни муаллимар тир. Сад буба, Альберта буба, ам Мегьамед муаллим тир, Эмирагаев, история тарсар гузвай тир, завуч тир школада, директорни хьана, и хуьруьн администрациядин кьилни хьанвайдикай. Ахпа и генерал Арсен Рахманов буба Фарман муаллим тир. Амни хъсан муаллим тир, урус тарсар гузвай тир школада. Ахпа диде Таиба Шабановна, ам начальный классра учительница тир, амни хъсан учительница тир. Хъсан тербия гана чпиз хизанда. ЧӀехи хьана, кӀелна, къачуна высшее образованияр, чпи хайи хуьр, хайи район, республика, гьабурун рикӀе авайди я, гьабуруз чпи жедай куьмекар гузвайди я. И хуьре ихьтин чка эцигна, чухсагъул чпиз, и хуьрел мишраб атана. И хуьр рекьел алайди хивдиз хъиведай, агъулдиз хъиведай чкаяр аквазвайди. Махачкъаладай командировка атайбуруз аквазвайди, туристарни посещать, вирибуруз аквазвайди, квез аквазва. И эцигун патални са кьадар пул, са шумуд миллион пул акъванвайди. За квез лугьудач кьван къведи, са кьадар пул акъванвайди. Инал аквазва танкар, инал аквазва самолётар, пушкаяр. И Сталинан памятник, бюст аквазва. Ибур чеб-чеб тамам туш, ибур пул гана, ибур хкана, эцигнавайди, ибур устӀарризни пулар ганвайди. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, чи генани агалкьунар хьурай абурухъ. Алай гъейри и Альберт Магомедовича чазни куьмек гузва. Ихьтин фильмар акъудиз са кьадар финансовый поддержка ийиз чаз, и лезги хуьрер, лезги чилер снимать авун патал. Вуч сагърай, генани агалкьунар хьурай, гзаф кьегьал гада я, зун шад я, за тарс гайи гадайрикай ихьтин кьегьалар хкатна. Ариф стха куь глава я. И цӀи ахъаймай чка туширни? ЦӀи, мад 27 лагьай апрелдиз. Апрелдиз ахъаймай тир, ма. Зи рикӀел алама, иниз атанвай. 13 генерал атана иниз. Генералрин кьиле авай Герой России, вуч табасаранец я, ма, Рустам Мурадов, генерал-полковник. Гьадахъ галаз мад 12 кас генералар ава. Ирид кас геройар ава, гьабурун арада сад тир Герой Советского Союза. И генераларни ибур вири чи Россиядинбур тушир тамам. Гьабур Армениядин ва, Таджикистандин ва, Киргиздин ва, Белоруссиядин ва. Инал еке мярекат хьана, зун иштиракчи тир гьа мярекатдин. И республикада тамам, и зампредседатель правительства тамам. Ахпа Меликовазни къвез кӀанда, Сергей Меликоваз къвез кӀанда, кефер авачиз къвез хьанач. Алай гъейри иниз атанвай и къунши районар авачни бес? Сулейман-Стальский, и муькуь районрин, вири районрин главаяр атанвай. Еке мярекат хьана, концерт гана, абур арада авазва ахпа Александр Проханов, Проханов писатель, патриот. Чи Россиядин. ОтӀа Ельцинахъ галаз халис женг чӀугунвайди я. Гьада хура акъвазнавайди я, статьяяр кхьена. Гьахьтин викӀегь хва атана иниз, адахъ галаз зун рахун авур зун зи юлдаш. За адаз лагьана, квез лагьана за и Дагъустанда еке гьуьрмет ава, еке уважение ава, акӀ лагьайла шадни хьана. Амма сара са кьадар йис хьанва, яшар хьанва. Гьа вуч, гьа гьалда аватӀани, гьам иниз атана. А кӀвалахар хьайитӀа, лагь кьве гаф. Чухсагъул, Масуб халу, куьн иниз атана, куьне чи лезги хуьрер хьайибур ихьтин передачаяр тухузва, квез аферин лугьузва. Гьам на самом деле в дальнейшем историяда амукьдай кӀвалахар я. Эхь, ман за лугьуз кӀанзавач, Арсеназ, Арсен Фарманович, генерал, и Альберт Магомедович, и мемориальный комплекс эцигна чун вири, или гьернардавал. На самом деле, са последний вахтара къвезвай туристар, абур вири акъвазриз инал, тахьун патав физ, инал акъвазриз, я ишлер. Чухсагъул. Чи администрация, чи районда чӀехибур кас администрация язва. ЧӀехи хуьрер къведа, допустим, вот Архини, ЦӀинини. Им райондиз къвезвай сифте чка я, гьа хьайила чна порядокни къведа кӀанзава, чакъ жедай тахьайтӀа чна расход ийиз, са ийиз алахъна, чтобы къвезвай паталай къвезвайбуруз, чтобы иер квада чка я. И чка исятда куь балансда авач? Илнидан буквально са варз чак приём сдача авун чал. ГьакӀ хьайила тӀалабзава квевай и чка хвена кӀанда, и чка. Да, сагъ ol. Хвена кӀанда. Михьиди кӀанзава. Ахпа атагвайди Атам муаллим вичин, Атам муаллимди кхьенвайди шиир. Да. Атам муаллимди чизвайди и история села. Куьрелди Атам муаллим гаф лагь. Жуван стихни кӀела. Хорошо. У нас в селе Архит есть много знаменитостей в разных областях общественной жизни села. Но я их не буду перечислять из-за ограниченности времени, но я назову две имени, которые непосредственно связаны со строительством памятника Великой Победе. Это генерал-майор Вооружённых сил Российской Федерации Рахманов Арсен Фарманович и успешный бизнесмен, меценат, строитель, спонсор строительства памятника Великой Победе Альберт Магомедович. Они долгое время, живя в других местах, в других краях, не забыли о своём селе. Приехали, организовали и построили нам такой великолепный памятник Великой Победе. Большое спасибо им. Мы желаем крепкого здоровья, многих счастливых лет жизни и прекрасных совершений в дальнейшей их жизни. Но они делали большое дело. Архит у нас славится с давних пор, военные годы, потому что архиты тогда работали четыре каменно-угольных шахты. И каменный-уголь, добываемый из шахт, возили на железнодорожная станция, которая находилась в Белиджах. Там была большая топливная база. Оттуда реализовали всем мероприятиям этот каменный уголь. Это тяжёлые годы войны. Это не шутка. Так. Но наш, это село внёс в военные годы маленькую лепту в дело победы над фашизмом. Много помогал. Славное село было. Да здравствует Архит, слава Архиту! Кроме этого, видя вот такой памятник, построенный в селе Архит, я не мог оставаться на стороне. Посвятил стихотворение этому памятнику. Оно называется «Памятник Великой Победе». Я сейчас вам его прочту. Ты памятник Великой Победе, воздвигся ввысь над селом Архит в Хивском районе. Так высоко и горделиво ты стоишь в прекрасной Архитской долине. великолепно и красиво, как символ величавый, как свидетель военных лет и как красавец курчавый. Ты есть воплощение героизма, подвигов и мужества наших славных отцов и дедов, сражавших против фашизма в Великой Отечественной войне. Они, не щадя своей жизни, испытав на себе все ужасы войны, нам жизнь, свободу и независимость Родины сохранили. Слава им, вечная память и низкий поклон. Пусть прекратятся войны везде и навсегда укоренится мир на земле. Сара, сара, сара. Куь килиг атанвай, тӀвар вуж я? Фамилия? Ганиев Абдуселим, хтанвай Псковда, отпускайриз. ГьикӀ акуна квез чкаяр? Ихьтин чкаяр хьайила мадни рикӀиз ачух жезва. Гадаяр чи хуьруьк мадни хьуруй, ихьтин чкаяр ахъайда, хуьруьк ялдай гадаяр гзаф чӀехи хьуруй. Эхир чухсагъул чпиз, Масуд муаллимдизни чухсагъул, чун килигзавайди ютубра, интернетра килигзавайди Масуд муаллимдин передачайриз, гзаф чун рази я, гьа къайдада тахт хьайи. Сара, чухсагъул, чухсагъул. Гзаф хъсан муаллим я. Так. Гьуьрметлу юлдашар. И зи патав акъвазнавайди квез лагьана, им Етим Эминан музейдин директор я, Гьайбатуллагь стха я. Гьайбатуллагь стха, куьн салаз фирин тамам, точно? Я. ГьикӀ акуна квез, гьихьтин впечатление хьана квез и чкаяр акурла? Лап кьадарда артух шад я зун къе куьниз, хуьруьз туниз, вучиз лагьайтӀа ихьтин хъсан гьава авай, ихьтин хъсан тӀебиат авай, ихьтин дружный, ислягьвал авай халкь кӀватӀ хьун. Къе гьарда вичиз авай са дерди туна, са кӀвалах туна куьнал, атунал, им зурба кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа куь гележегдиз гьуьрмет авун, ихьтин дяведин участникриз, рагьметдиз фейибуруз гьуьрмет авун, и жемят вичиз гьуьрмет авунин лишан яз къе куь вири кӀватӀ хьун. Заз, гьуьрметлубур, куь кӀвалер гьамишанда шад тир, квез гележегда хъсан агалкьунар, квехъ гьамишанда хъсан зурба шадвилер. Къуй са гафуналди куь гележегдихъай квез са фикир, са затӀ хьурай, куьне куь гележегдал дамахдайвал хьурай, а гележег акьалтдай несилдини са вахтундани куь рикӀелай алат тавуна, куь гьамиша рикӀел алаз, куь диде-бубайрал дамахдайвал хьурай. Куь хуьруьн тӀвар гьамишанда яз, эбеди яз, къвезвай несилдал агакьрун, къвезвай несилдал агакьрун, къвезвай несилдин рикӀел тун, им еке мярекат я къе инал атана арадал гъун. Вучиз лагьайтӀа заз маса хуьреризни фена, зун маса райондин хуьреризни фена. Ну, ихьтин мярекатлу шей заз сад тек бир хуьрера аквазва. И арадал гъанвай ксарин тӀварар кьунинал чпиз яргъал уьмуьрар гурай, чпихъ гележегда генани агалкьунар хьурай. Ихьтин агалкьунар хьунихъ галаз алакъа яз гьабуруз яргъал уьмуьрни хьана кӀанда. Абуру чпин хуьруьн тӀвар рикӀелай алай тавуна, чпин жемят рикӀелай алай тавуна, чпин хуьряй фейибур рикӀелай алай тавуна, зун иниз килигзава не то что са и хуьряй, инал Туркалдилай, Цуналай, маса хуьрерай кхьенвай рагьметдиз фенвай участникрин тӀварарни кхьена эцигнава. Гьабурни ибур лугьузва хьи, кӀвалах къалурзава хьи, а патарихъ квай хуьрерихъ галазни куь зурба дуствал, зурба алакъа, зурба ихьтин абур авай тир. Къуй ихьтин алакъаяр са тавуни куьтягьда хьурай, куь гележегда къвезвай несилдизни гьабур рикӀел амукьдайвал хьурай, гьабурун тербиядин иесияр хьана несил арадал хтурай. Сагърай куьн вири. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и хуьряй мад акъатнавайди я серебряный призёр Олимпийских игр по вольной борьбе, двукратный чемпион Европы Арсен Аллахвердиев. Ахпа, гьуьрметлу юлдашар, мад ина акъатнавайди я, ина хъсан Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчияр авайди я, ина хъсан шахтёрар авайди я. И хуьр нефтяникар авай хуьр я, ихьтин хъсан инсанар авай хуьр я, зун чӀехини хьанвайди я, за ина кӀвалахнавайди я, зун са цӀийи мукьва яшамиш хьайитӀани, заз аквазвай хварарни зун архитӀра аваз аквазвай гъвечӀи вахтунда. И халкь заз чизвайди гзаф хъсан халкь я. Сагърай архитӀар. Yaşlıyız, ağalara, yar buna da geleriz biz. Yaşlıyız, ağalara, yar buna da geleriz. Mühim adam bir başa gelmiş olabileriz. Mühim adam bir başa gelmiş olabileriz. Bileriz ki, bileriz ki, yar bir nazik, bileriz ki, bileriz ki, bileriz ki, yar bir nazik, bileriz ki. Гекигъина амай зи вил, вун са хьурай шад гуьгьуьл. Гекигъина амай зи вил, вун са хьурай шад гуьгьуьл. Зи чарара элкъуьрна гъил, яр ви назик гилериз. Зи чарара элкъуьрна гъил, яр ви назик гилериз. Гилериз, гилериз, яр ви назик гилериз. Гилериз, гилериз, яр ви назик гилериз. Зи yaşlıyız, ağalara, yar buna da geleriz biz. Zi yaşlıyız, ağalara, yar buna da geleriz biz. Gülüda dönür bana, yar ви назик гилериз. Зи yaşlıyız, gülür bana, yar ви назик гилериз. Гилериз, гилериз, яр ви назик гилериз. Гилериз, гилериз, яр ви жуван гилериз. РикӀ чӀуламир, суна билбил, рикӀ чӀуламир, суна билбил, заз ви дидар акваз кӀан я, эрзиман я галаз вахт, вун къаршидал аваз кӀан я. Ша фимир я яр вун паталди, сабур ая къаргаталди. Ша фимир я яр вун паталди, сабур ая къаргаталди, кӀан ярдин чан паталди, вун ватанда аваз кӀан я, аваз кӀан я. юлдашар чун алай вахтунда авазва гьаятда. И гьахьтин детский сад. Куь тӀвар вуж я? Зи тӀвар Зарема Сейфуллаховна. Ина са кьадар сара школа кӀвалахна. Ахпа инал чаз эцигун лазим хьана аялрин бахча. Гьа аялрин бахчадиз 17 лагьай йисалай, 2017 лагьай йисалай за руководитель яз кӀвалахзава. Куь детский сад я? Детский садикдин заведующий я. Куьн я заслуженный? Заслуженный учитель Республики Дагестан. Дах? Дахни я чи заслуженный учитель РФ, заслуженный учитель Республики Дагестан, Лахвердиев Сейфуллах Лахвердиевич. Ам камаз кьадар йисара школади? Са кьадар йисара кӀвалахна, вичи вири вичи трудовой деятельность гьа и школада фейиди. Диде? Диде Лахвердиева Жериба Магомедовна, тоже заслуженный учитель Республики Дагестан, математик яз кӀвалахна около 60 лет, адан трудовой книжкада авайди са запись я. И школада кьабулна хьана. И школада. Имид гада? Имид гада Лахвердиев Арсен Шахламазович, мастер спорта, заслуженный международного класса. Заслуженный мастер спорта. Заслуженный мастер спорта, трёхкратный чемпион Европы, призёр, серебряный призёр Мюнхенской олимпиады 72-го года. Алай вахтунда гьина ама? Алай вахтунда Махачкъалади пенсияда ава, 80 йис я. Сагърай вич. Ад гадани? Гада Велихан Арсенович, тоже Лахвердиев, тир мастер спорта, среди юниоров чемпион мира, ихьтин дережайра. Къвалалайди Нурдин стха я? Къвалалайди зи юлдаш я. Вуч кӀвалахзава Нурдин стха? Нурдин исятда садикда. Куь дах Абдул халу, участник Великой Отечественной войны, и хуьре са кьадар йисар кӀвалахнавайди председатель сельского совета. Стха тир куь хирург? Хирург Шамсудин. Хъсан врач тир. Сагърай. Алай вахтунда кӀвалахзава и детский садди, и караулда, охранада. Зарема Сейфуллаховна, шумуд кас ава и детский садда? Детский садда аялар исятда алай вахтунда 60 кас ава аялар. Группаяр шумуд ава? Группаяр пуд группа. Ахпа работникар ава чаз 22. Работник ава, аяларни пуд группадин вичи тир къайдада чпи программайра къачузвайди зигьинар, знанияр. Ахпа чна цӀи выпускарни 13 аял, абур фида АрхитӀрун, ЦӀинин КӀурун школадиз. Чаз аялар исятда къвезва чи хуьряй, Вини паталай, Вини АрхитӀрай, ЦӀинин КӀула къвезва. ЦӀинин КӀулани къвезва? ЦӀинин КӀулани аялар къвезва. Ахпа чаз авай тир аялар Хкалдла, Цлахъа. Ну, исятда чаз абур амач. Гьабур машинра аваз гъизвани, чпи гъизвани? Гьабур машинра аваз гъизва. Диде-бубади гъизва? Диде-бубади Цлахърай, анрай гъиз жезва, чаз и садик эцигай Зарета Ахмедуллаевна куьмек гана, гьада машин ахъайна, специально водительни хьана, гьа и образованидал ада гзаф ам кутада, вичи пай кутада, гьада гьана гъиз, квахьиз хьана гуз, тӀем вичи зарплата гуз, водительни кьуна, вичи машинни гана. Чаз и ЦӀинин КӀула аялар гъун патал чаз чи работник я са, гьада тӀалаб, гьада чна лугьуна, тӀалабун аваз акурди, чи чӀехи Ярмет Алиметовича куьмекдалди чна ЦӀинин КӀулан аялар гъиз. Родителриз гьа куьмек ийизва чна. И садик эцигайди вуж ятӀа, куь хуьруьн жи руш я, туш? Чи хуьруьн жи руш я. Бизнесменка я ма. Гьадакай са кьве гаф лагь, гьикӀ я? Зарета Ахмедуллаевна Фаталиева яшамиш жезва вуч Къазахстанда. Вичи хайи ватан я, вичи хайи ватан яз хьуниз килигна, чаз ина герексаз хьуниз килигна аялрин бахча. Чи гьа вахтунда глава тир Мирзоев Бетлах Гечвердиевич, гьадани са тӀимил кьван руьгь кутуна адакай и кӀвалахар вилик ракъурда. Ахпа ада эцигун лазим хьана гьа и садикни, атӀа пата заводни. Исятда садик сифте сдавать авунва, и аялрин бахча, вучиз лагьайтӀа госпрограмма хьайила чаз гзаф четинвал авуна. Ада аялриз знанияр жезвач са патани, дошкольное образование авачир аялдик лап четин жезва усвоить ийиз программа начальных классов. Ам тахьайла ахпа бине авачир аялар, ана винел гьикӀ фида, чи знанияр бине галачирла. Ада эцигна гьа и садик, ахпа эцигна ада вичи заводни, вичи пулунихъ, вичи пулунихъ, вичи халкь патал эцигна, ахпа вичи и садик чалпан, сифте чна арендоватьзава и помещенияр, ахпа полностью ахкана бюджетдал. Гила ада вичи патав авай завод эцигзава, гьа завод уже кардик ква, ниси кьурзава, чӀем ава, вири свежий къайдадин продукция. ВикӀегь я, амма Агьмедуллагь лугьуз, гьам как раз таки зи юлдашди Агьмедуллагь лугьуз. Аллагьди хуьй вич. И заводда молочная продукция только. Только молочная продукция ва гьелелигда. Гьуьрметлу юлдашар, килига. Са гъвечӀи хуьр я. И хуьряй гьихьтин ватан кӀандай инсанар акатматӀа. Сад Арсена Рахманов, генералди, ахпа бизнесмен Альберт Магомедович Эмирагаева. Ана гьахьтин мемориальный комплекс эцигна. Чпи хуьр патал са шумуд миллион пул расходна. И хуьряй викӀегь руш акъатна, гьана ихьтин детский сад эцигна. Чпи хуьре авай аялриз, халкь паталди. Килиг, гьуьрметлу юлдашар. Амай хуьрерни и хуьрелай чешне къачур заз чиз хъсан я. Еке зурба рикӀ авай инсанар я ибур. Аллагьди хуьряй чеб. Амин, Аллагь, амин, Аллагь. Вуна вуч лугьуда, Гьайбатуллагь стха? Зун сад лагьай ихьтин тажуб хьанва. Кьвед лагьай зун кӀвалахдал гзаф шад я. И хуьруьн жемятди рикӀ хьана, чеб атӀа багърида аваз хтана, хуьре ихьтин комплекс эцигун, хуьре ихьтин мярекатлу памятник гун, хуьре ихьтин детский садик эцигун, хуьруьн майишатда кӀвалахзавай инсанриз куьмек хьун патал атӀанал молочный продукция акъуддай завод эцигун. Ибур вири халкьдихъ рикӀ кузвай касди, халкьдихъ галаз вичин алакъа квадар тийизвай, жумартлу, гьахьтин викӀегь рикӀ авай инсанри ийизвай кӀвалахар я. И инсанрилай масабуруни, мисал, пример къачуна, масабуруни ихьтин къачуна, маса хуьрерани ихьтин мярекатлу кӀвалахар атана хьуй, чи халкьдин тӀварни хкаж жеда, чи лезги культурани виниз хкаж жеда, чи лезгийрин дуньядин шартӀарни гзаф хъсан жеда. Зун гзаф шад я къе и хуьруьз атунал, ихьтин кӀвалахар акунал. И садик кӀвалахзавай заведующий вичин трудовой деятельность башламишна школада, вуч гьа кӀвалахдиз лайихлу кас хьуниз килигна, аялрин тербиядин кьил кьун патал иниз гана. Килиг, и садикар, мисал, чи Эминхуьре садик авач вообще. Эминхуьр районда ихьтин, абуруз килигайла, кьуд лагьай чкадал по численности населения нет. Ну, за умуд кутазва гьахьтин кӀвалахрилай пример къачуна, чешне къачуна, маса хуьрерани, гъвечӀи хуьрерани ихьтин мярекатлу кӀвалахар авурдал хъийида сара чеб. Инал авай тушир сад? Авай тушир. Инал авай тушир. Хуьряй акъатай викӀегь руша, крайний гьалдиз, халкьди. Инал эцигна вичи харжиналди. Ина са шумуд миллион акъатнавайди я, заработар туш, заработар туш, садик. Инал лап еке куьмек хьана чаз и садикди, чна гила гьада статус агъуз ийидач, чна четинвал кӀвалахни дуьз тухузва, воспитателярни высшее образование авайбур ава, помощникар с образованием у нас. В 2022 году чи садик лайихлу хьана лучший детский сад Республики Дагестан третье место кьуна чна. Молодец, молодец. Сарал, сарал. Амма международный олимпиадайра онлайн гьанра чна участвоватьзава, гзаф чна маса конкурсра участвоватьзава, лезги чӀал жуван хуьн патал чна еке пай кутазва, «Ручей хрустальный языка родного» конкурс жезвайди Сулейман-Стальский районди. Гьана чна тухвана лап хъсан чи аялри участвовать ийиз туна, муьжуьд-кӀуьд аялдив къачуна абуру сертификатар, са аялди къачуна первое место, сертификатар къачурбуруз 1000 манатар гана сертификатдихъ галаз. А первое место къачур аялриз гана 10 000 манат, как раз гьада кӀелна зи Дагъустанда иер шиир, как раз гьам кхьейдни зун. Иногда чи аялриз лезги куьлуь шиирар жезвач, аялрив чириз жедай хьтин. Гьабур гьа жуван куьмекдалди абуру жува кхьиз, аялрив чириз кваз, лезги чӀал хуьн патал чна цӀи СтӀал Сулейманан юбилейный йис яз хьуниз килигна, гьаниз шиирарди, воспитателри чпи шиирар конкурс ийизва, аялри арада ийизва, Етим Эминан чна ахьтин шиирар чириз тваз, гьабурухъ галаз кӀвалах тухузва. Ма чна маса миллетар, Дагъустан чна маса миллет яз гьисабзавай туш, им чна са Дагъустан яз гьисабзава. Расул Гамзатован юбилейдиз чна еке мярекат тухвана, районный, вири выпускникар эверна. Гьа ихьтин лезги чӀал хуьн патал еке пай кутазва чна, обязательном порядке, ам жуван чӀал я. Гила ваз авани гуда гафар? За вуч лугьуда, чун ина 1975, 16, 17 лагьай йисара кӀвалахиз хьайиди я. Гьа вахтунда и хуьр хъсан менталитет авай, хъсан культура авай, Вучиз лагьайтӀа ина шахтар хьана, ина урусар атана, ина вилик квай хуьрерикай сад тир. Шегьре рехъ алай хуьруьн юкьвай, ихьтин удобный хуьр я, чна Межгуьрдал кӀвалахдайла, гьам четинвилер авай тир, чун ахпа и рагьмет хьуй Сейфуллагь муаллимди хкайди я, иниз чиз математика авач, запрос авуна, фена тӀалабна райондай, хкиз турди я, чун Вичиз рагьмет хьуй, рагьмет хьуй. Алай вахтунда, гьа вахтуниз хьайила, гила генани гуьрчег хьана, и Архитар шегьердиз элкъвена. И шегьердиз и хуьр вучиз элкъвена, и гьикӀ элкъвена, шегьердиз элкъвена и хуьр ихьтин, гьавайди ученикар тир, аялар тир абур, Арсен Фарманович, муькуь Альберт Магомедович. Абур са классда авай. Са классда авай абур. Мансур муаллим тарс гайиди чаз. Гьахьтин кьегьал хваяр акъатна, гьа и школадай, и хуьряй. Гьабуру чпи хуьр рикӀелай алат тавуна, гьахьтин къе вири ашукь жедай, вири акъвазна килигдай, мягьтел жедай, телевизордай килигайла ихьтин чка им гьинавайдаз хабар кьадай хьтин, гьахьтин имарат шей эцигнава и Аллагьди хуьй аялар чпи. Адалай гъейри ихьтин кьегьал руш хьана Зарета, ам Казахстанда хьанвай, заз чида абур хъсандиз. Аллагьди хуьй, вич бахтлу хьурай, вич хьтин рушар, мад хьурай, абур кӀвалахар гзаф авайди, рушар хьана лугьузвайди, рушар, гьахьтин рушар хьун, им диде-бубадин бахт я. Мурад я, къе чи лезгийрин бахт я ам. Аллагьди хуьй, чан Зарема, вуни гьа и школадин и садикдин кьил кьуна, и аялриз тербия гана, и хуьр генани гуьрчегзавай, хуьре акъвазна ихьтин кӀвалахзавай. Квез генани Аллагьди сагъвал гурай. Вири сагърай, сагърай Архитар, сагърай чи лезги чилер, лезги хуьрер. Гьуьрметлу юлдашар, квез аквазвайди им юкьван школа. Точно? Юкьван школа ни тӀварцӀихъ гала? Юкьван школа чи бяхъ тӀварцӀихъ гала, заслуженный учитель России. Гьам ремонт ийиз куьмекни гана? Гьам ремонт ийиз чаз, атӀа вилик плита эцигна, тӀварар эцигиз, гьабуруз зи стхади куьмек гана. Аллахвердиев Феликс Сейфуллаевич, ам авазвайди Красноярск шегьерда, ам язва директор строительной фирмы «Архит-строй». «Архит-строй»лай Архит гьа жуван хуьр тӀвар кутуна. Ахпа гьада гьа и вилик квай чкаяр адаз атайла иер акунач, дахъ тӀвар гуз гьа, ну, атай вахтунда гьада лагьана хьи, и чкаяр дуьзарна кӀанда лугьуз, полностью гьа плита, а вилик квай варар, гьабур михьиз дегишарна абур авуна, дуьзарна гьа чкаяр. АтӀана эцигнава булах иер, гьадал ам ча и Эмирагаев, ада, Альберта куьмекдалди авуна. Гьа ихьтин кӀвалахар. Феликсаз чухсагъул, Салман рази патай, вичик жедай куьмек гьада вичин халкьдиз. АтӀа юкьвал хуьруьн булах гъидайла гьада туна, захъан шлангар туна. Так, аялриз лезги чӀал чизвани? Виридаз. Шегьеррай хтай аялар, зи хуьряй хтайла, за конкурсар авуна, гьабурук лезги шиирар чириз тазвайди. Махачкъаладай хтай хтулди чирда, рушар лугьуда, СтӀал Сулейманан шиир чӀугвада. Ам икӀ кьвед лагьай, Питерда авай руш, гьа рушан, чӀехи руша, чӀалда шиир, гьарда вичикай ханмидалда СтӀал Сулейманан шиир чӀалда. Хизанрин гзаф хъсан, адаз, ам гьуьрмет гьарида гьахьтинбур лагьайла, шиирар чирдайла. Зарема Сейфуллаховна. Аялриз лезги гьарфар чирна кӀанда, лезги чӀал чирна кӀанда. Гьабур чирун патал квез куьмекдиз и чи лезги халкьдин поэтесса Пакизат Фатуллаева. Гьада квез ктабар кьетӀунва. Ибур гьада вичи кхьенвайди ктабар. Амма Дагъустан дишегьлидин журналдин редактор хьанвай са кьадар йисара, алай вахтунда пенсияда. Квез гьадан патай куь детский саддиз и ктабар гъанзава, им 12 ктаб ава, гьар группадиз кьуд ктаб жезва. Яхъ. Чан сагърай, заз чухсагъул. Ибур лезги махар я. Лезги халкьдин махар. Гьар са группадиз са ктаб. Лезги махар чирна кӀанда. Чирзавайди. Гила квез регьят жеда. Воспитатель цӀевелда чпи кӀелда, ахпа аялриз ацукьна хъхьайда. Аялризни хъсан жеда, квезни хъсан жеда. И махар кӀелиз абур хъсан кьегьаларни хкатда. Жеда, жеда, обязательно, лап чухсагъул, чан сагърай. И ктабарни Пакизат Фатуллаевадин. Аллагьди хуьй вич, вичи рикӀик регьят хьуй. Сагърай. Вичи мани кӀел агалкьунар хьуй, вичи къелемарни хци хьуй. Лап чухсагъул. Агалкьунар хьурай квехъ, чан сагъ хьуй. Чан сагърай куьн, куьн Аллагьди хуьрай.